Hello everyone, welcome to Kuki Ahsi episode number 1. Kei hi USB Nampi Chowkidar kahin, hiche Kuki Ahsi chungchang hi kahin host ji hin. Tuni akipatna pen, chule deilhen pen jong hin tin. Ikimu, ikihoupi diu hi Miss Chingboi Hangmi. Ama hi Kuki Society a dinga entertainment lampanga actress ahin, actor. Tulai actress and actor kitin na, actor, director, chule script writer ahin. Tuni kha ama in kihoupi diu hin, ama chanchin thu ho hi in het be diu hin chi chun ken kasei be na bana chun, ama nu hin sei be nan tin. Amasapen ama welcome bol nan chibai ga bol u hite. Welcome, Miss Chingboi. Kasei ma bangin, introduce hung kibol in lang na, na background hi ta. Nang phat kahin pe. Ole, kipa um e. Tunia ginchat pha lou bia Kuki Ahsi Media hoa kona, adia nang host hina noiya, chi talk show bol thei dinga na. Ahilou le, kihoulim to thei dinga i um jeh in. Kakipah in Pathen thangvah in um hen. Tuhin keima chanchin thu, hinge adang dang ka talk show ho ahilou le, interview ho a chu nana jah sau hong le, hichi tabang ho hi in bol ting la lou thei lou ngaina hi jeh chun, chi dung jeh chun ken jong hung hin sei kit ing kating. Kei hi, kamin hi, film ho hung kibol a pat na nei het nau chu Chingboi Hangmi chu ahin, ka insung a hin, ka inkoten Chingnu tia eihet u ahin, kamin tah hi Vahneiching ahi e. Aban le, ka penna gam hin sei masa ing kating, ka penna gam hi Maphou Dam lang hi ahin, abanin, tutua hi Lamka a ka um in, Lamka Koite a hin, abanin, ka kho tahtah u ti taute hi Motbung, Motbung a Luikhuh veng hi e. Chukit le, ka penna ka pa hi, vangset umtah in kum 2020 a chun eina dalha tauvin, ka penna ka nu toh hin, Pathen lungset jal in tuchan gei in ka umkhom thei uvin. Ka nu kati a, sorry. Keiho ucha hi jong hin sei jing ing kating lang mi ko kahiuvin, ucha ko lah a kei hi aneopen chungchat kahi e. Numei li toh pasal, sorry, numei nga toh pasal li kahiuve. Ti chu kahin sei nom ahi e. Abana adang kasei be thei ding um nalai am? Aban man chalu tin na. Tua nong kisei le mi ko tahtah nahiu chu na. Atam mo mo in tulai khang a lia chu tam loi tan tin na. Tam mama e. Ahivanga, eimite hi population kidei hin na. Nei nong tuchan ji nanei nai pon na. Nang nanei teng le, hiche sanga tam lou chu nanei ding kakinem in na. Itam be cheh uva. Khonung le Kukiland, hitiu ham Zalen ga ham imu na diu chin tin na. Chi chu jok sa ba chu totna kahin sei in tin na. Ken jong tua nan sei chu na. Kan kigel doh khat um ahi. Amasanga chu, ineo lai dih dia chu, ucha ana kitam in ahile, ahivanga ucha lhom a khu ana ki-ot cha ji chu. Tu langa hi, ipi ham, katam u hi, kakisih be chen, ipi jeh ham tile, tu chung gal a kona hin ipi kan ngaito am. Kalunggel hi nuijat jong um maithei hin gasei teni le. Sei o, sei o. Mi, kei hin, chi kalunggel thah ana hi e, naicha na. Ipi dinga population suhlhom din iti tiu ham ti hi kana kigel hi. Tua patna hi eimite hin. Ipi bola cha le nao kon khat in tamtah nei u le, atam nau ve duda kiti da tahen. Itam chan uva pha ding ahi e kati nom e, ipi jeh ham tile. Mi population a jong hi hung kiven, population hi, ijat inam khat chu, population hung tam ahile, kei gel a kati hi min jong. In ginna diu khat, in jana diu khat jong khu um inte ti khu kagel le kalunggel a hi khat veve le tohna. Chapang tamtah tah nei ding, kison lal lou ding, ajeh chu Pathen in damna eipeh nana le, an ngol a koima kithi sam lou ding ahin. Avahna ding kham chu Pathen in aphat dungjuia apeh thotho ding, lungkham ngai poi jeh a chu, inampiu hi, inam u hi, ichiu hi khansah diu ahi ti khu kalunggel a da um. Chu chu kalunggel thah ahin dih, ipi ham, ana dih lou maithei jongle, eima numei chapang lunggel a chu na. Ipi ham, neokhat, tulai eiho dinmun toh kitoh a khat vei vei. Ihung thangtomna kal le, chejong khu, kana gel kha na jong um hi. Mi abang in sei le, gel mo nan tin mi tama hoiya kivah dam tin mi thei va, nang gel banga chu, tu chung gel a hung hi, het khit lou le, i population hi atah ji lou jeh a hi demand hung hi idei banga kimu lou tabang sei bit na. Mi ana kitam phot phot le chu population dungjui a ichan ding lom u chu kichang thei ding dan a um hi. Alo alang a ipi provision ho chu kihei hi jong ni kati na. Mi tam phot phot le min aja jing ti ta to na ma. Galmi hon jong kichat diu ti na chu na. Chi chu, aban chal be kit u hitin. Tutua hi ahilou le, ichan gei a hi, entertainment industry langa hi pan nana la tam? Chule, Ipi jeh a nana la ham. Ipi pu nanei a ahilou le khantouna ding nagel a nana la ham na. Na melchih thei ahile, film ijat nabol doh tam, album ijat nabol doh tam na. Ti ho, a exact number hi jongle, nin seipeh leu chu mipi het ding kipa um inte. First pen in, ipi jeh a hiti lang film lang ho jong hi na. In nasatah a, ipi ham, hung kiboipi a, eia dinga phatchomna um behseh le hiti chan hung kiboipi ham ti hin sei masa leng. Film art kiti hi, nasatah a na, ichan gei ham khat na, ipi ham, eiho khel a hi Meitei te hi ana khang, eiho kati a, Meitei te hi ana khangtou hi. Ahivanga Meitei ho masanga eiho hi ana khangtou u chu. Ahile phat chomkhat jou a hi, eiho hi hung nemlhah kit u chu. Ahile hin, thil hi, thil jouse hi gasei dinga, thil hi jat chom chom um ahin na, mihem chu alunglut lutna. Eijong chu ineo a pat na ilunglutna khat ana hitan. Lekha sangtah kisimdoh jou hijongle, hiche ilunglutna khat pa hi hoitah a chepi ding. Na, tamtah kop lou ding jeh a chu, inam sung u hin, film line a, art na pat na jong hi ichan gei ham khat na na, inam sunga, ipi ham, aphachom thei ding jong kiboldoh thei ding ahi ti hi kei kinepna ana hi ahi. Nahet thei chu na, sei chu. Eiho chu hin saotah tamtah kisei le, hung sao ding aban le, thu hi isei sao ding le, isei khel jong hung um thei, kasei kitoh mo hung um thei, chuchu achom lam tah a. Chuchu kahin sei ahin na. Aban le, film kaboldoh ho hi, ijat ham ti chu, kichehsahna chu kaseidoh jou lou ding ahin. Film hi, 12 ho, kahet te hi, kei jong hi 12 ho vang chu val dinga kakinchan. Music video, short film ti ho kigom a, video mong mong hi ahile, 100 ho ti chu hi dinga kaginchan ahi te, kei hin. Century nakhetdoh ta chu na. Thei dinga, ajeh chu, gal hung masat diuva, thuphat lai chan a chu na. Filmfare Award kiman chu na nahet ding hin. Chulai a chu, synopsis ho ana kisem hin Filmfare Award na dinga hin. Hiche lai a chu kana kijih a chu. 100 lhing mai mai, hi film toh chu na bon a kigop ma hile 100 lhing a hi kana jih doh ahi. Hoitah in kana jih thei chat pon. Festival bol uva chu. Filmfare Award, chulai pen a chu. Aban in, tua kasei bangin, chea chu film a hi inampi kichoi sang thei, na, kichoi hoi thei, nampi a dinga phatchom thei, boldoh theina ding art na hi, art line, film line na hi aum thei jeh a chu, ken jong kajo chan a hi. Ti chu mihem nampi a dinga phatchom ti chu jat chom tamtah um ahi e na. Atamtah chu ken kajo lou ding ahi. Hiche tamtah lah chu khat le ni beh a chu kapanna thei kha le. Gasei ding banga chu tua film story ho bang vel kahin bol uva, nampi a dinga ibol khel u, ibol kha u, ahilou le kitilkhouna thei ding. Na, a story dungjuia, na, hichu ha chu hung kibol teng le, chu mi tamtah in, ahin vetna hile. Themkhat beh in phatchomna ahin neipeh thei ahi chu, chu u dinga ibolna alem lopin khat hi. Hichu chu kingaito ahin na. Sanga sang sang igel jong chu um nai hijongle, ban neicha hung kichal ding ahin na. Aneo a patna alen. Alen a chu kimu a pat thei lou hin, chuchu hi e keima lunggel hi. Chea chu, film hi hahsa lheh jongle in jong, chi nampi a dinga ibol thei khat sun ahitai kitia. Ipang nana ahi e. Iham tia, thupha hoi, thupha ijah na hin tin ijah lou na hijongle, ibol didol. Min ipi sei jongle, katoh didol. Jang patna kitoh ding. Ti chu ahi e na. Kei a chu. Chi chu nan sei le kagel doh khat aum in khatvei a, My Girlfriend Is Not a Prostitute shooting bolna uva direct na bolna. Hita toh mun houlim a ikihoulimna. Mi bang kah in tulai tah, gal le tulai tah, film shooting bol loi, album shooting bol loi, ti ho. Adem aum in na. Dem thei jong um nante, mi bang kah chu, khalah lampang, ale a moral neilou hel. Shooting ho bol nante. Chukiu chu louvin, ken kana pan nan chu tin gel am, ngaitun lang na. Gal kah bon kah ben tin na. Profession line a ana chepi, film chepi ho chun. Amo touva gal kap ho chu amo vet thei, amo la gal kap a ga jao thei pouvin na. A line a toh theina uva chu, atoh ding doh kitoh uva, aneh le chah holna ham ahilou le. Alunglutna khat chu abol uva le apha ahi tia kana pan ahin na. Chilam, chichu iti nagel am nangin? Adih e u, kei kalunggel toh hung kitoh na. Keiman jong kalunggel neo khat in silence kikah a chu. Hinge. Shooting akibol vanga chu, akhoh pet lai tahtah le kibol jong hi dihlou hi chu. Na, hung kive a phat hi. Themkhat gal sunga ivanga chu. kikap ton ho bang vel hung lou va, thu le la hung kho lou va, neo khat hung um nom thim phat phat le hin atamjo a kibol ahin. Ahethem lou khat le ni in vang chun ana bol jong chu hinante, ahivang a ni hetpi diu khat chu alhangpi a hichu eihon jong kivet kei kit ahin. Aban le tua nangin nasei bang vel chun, hilanga gal kap ma chu la ga kipang thei hilou chu. Na, ahile keiho jong hiche kabol u, hiche pen chu kipang thei lou thotho chu. Kimo um jong le akimo um ta chu. Keima gei chu ipi ham tile, mihem hi ihinkho hi sei thei lou chu. Gal sung hi, hi nalai chu. Iti a ithiu jing le thai a ithiu kihelou nalai chu. Chijeh a chu, bol a ibol ngal tauva hile chun na. Idam pet uva, ibol u chu, aphatna pha e kati chu. Kon khat dih dih, ahile ithi nung tile ibol thei ding um talou chu. Chea chu ahile thu le la tulai dih dih gal inei u hin na, thu le la boi ahin. Hijeh a chu kasei banga chu, gal kap ding hon kap intin, na, shooting bol thei ding hon, kasei khel a le nei ngaidam la keima lunggel kahin sei ahi e. Film line a um shooting bol ding hon jong, ajo kham in film line a hin nampi gal hi ol ol in sat u hen. A line toh kitoh in ti chu hi kei gel hi. Tua jong hi kalunggel um hin jo ding ikihou phat le hin sei ing kating na. Film kabol ding, keiman kadeisah film tu chunga, gal toh neo khat hung kisam kai na. Film khat hi kabol nom tah khat um ahi e. Hiche jong chu in jo le in sei ding. Hijeh chun lungset tah in mipi hon, gal ahung khoh pet tah le keihon jong kahethem nauve, thina man ni gal sunga, thina man na natoh ho, hiti ho phat le hin na keihon jong kahethem u. Chuti tailouva, adang dang kahin bol ding u le. O amahon jong, bol hih u jong le gal kap ma gache ding le hipon intin. Na, nampi a dinga amahon jong nikhat le aphachom ding hiche ho jah a ahin potdoh ding ahi ti jong kinem tah a. Ni nga pi uva lungnin na inei uva na, hitia kihethem tona inei joh le apha joh hung hi dem ti chu kasei nom ahin, thusei them lou kahi in, kalungthim a hin kasei nom tamtah, ahoi apha tamtah kagel jing, kakam in vang aphongdoh jou poi, hijeh chun kasei khel a le lungset tah in nei ngaidam uvo. Nam mipi ten nei hethem diu kahin ti uvin tua, Chingboi in ahin sei ho chu. Aban che kit u hitin khat kadoh nom um in. Kuki film industry sunga natohna hi akum in kisim le kum 10, kum ijat ahi ta dem? 1990 kum a um ahile na. 90 tu kum a hi hile. 30, kum 30 val ti ta te na. 30 val ti na chu. 35, 36 ti na ho hi ta de na. Kum 36 sunga nahin tohna sunga hi obstacle hahsat den. Sorry. Thil khat gasei nge ana, sei ta. Nan ga kha tan le. A film, Kufida hung kiphudoh dan hi nasei ham or keima natoh dan? Nang toh, na kipat na. Okay, sorry. Tua chu, Meitei film a na pan pha mo. Kufida an pha just ke chun Kufida hung kiphudoh. Tu an sei chun, neo kha ang kana sei khel mai thei, chik ka ang chu lungset dan hi thim. He u hin ei doh dan chu. Keima film line a kahung lut pa hi sei hi in. Sorry na u. 2014 kum a kahung kipat hi e, May lai tah ho na. Okay. May lha vel a ho. Kahung kipat hin tu kum puma katoh hi. Kasim a hile kum 11 lhinna hita le kilom. Oh. Tu kum hi. Kum 11. Kahet khel lou va le, 14, 9, 7, 8. Okay. Na. Kum 10 val natohna sunga hi na. Mi seiset. Ahile min appreciate nabolna, napachatna. Insung mi a kona support, ahilou le insung mi a kona discouragement hung, loi le pai a kona seisetna. Eiho society a chu um jing in na. Hiche la natu la, ahahsa pen loi toh, chule nakipana loi pen ho khat le ni in seipeh thei diu ham? Kei hin na, Pathen lungsetna, ka inkoten jong tuni chan geiyin akha pouvin. Insung langa hung kisei masa le. Kei hepa dam lai a jong chun na, in akha dih poi. Amavang chu ka inkote hin tin kei ipa inu hi jong le na. Amahon dei chu mihem in ibol itohna hi. Chingthei tah a lamjotna toh ding kitah tah gin, hinkho mana kitahna lhingset nei a hi, natoh ding. Ti chu ahi e, gin ngai tah a na. Chuchu um ahi in, aban le amaho a kona hi bol hih in, ahilou chu kabol jeh a, ei kiphoh, ti ho vang khu, hahsa tah, lhilung liu a kingaina ong kaja kha poi na. Ti ha um chu la na, ilungthim sunna thei a iphoh um pon. Amavang chu khat a um e. Chuin sei la ka, hepa kan gel doh in. Arunachal a shooting kache ding kon uva hin. Ka hepa toh khun tribal market na khu kache ding kon a hi kakilhah u hi, henu in tribal market Winger parking a hi dukan ana bol hin, hepa hi suna pi bol ding umlou jeh a chu mi pension mana hita jeh a chu na. Office che hoi talou. Akoma henu hi ana toupi a dam jeh a chu kei kache ding kon a lai ho kakilhah u hi. Ahilou ahile, hilanga hi ei shooting hung kihung doh jeh a. phaitoi ta in kikop ji lai chu na. Hiche kon thiu lah, kache ding kon vel lah chu in, hepa in hiti eisei. Tuni chan geiya khatvei jong, henu, hepa, hiche ka shooting sum ahi e. Chuven me kichoh tin an ne khom u te ahilou a le, chong cha chum kikoi le. Hiche beh hi, tu chunga ka shooting a sum kan mu tia. Neipeh nahon la um khalou tia, lunghang a sei hi poi hepa chu. Acha i ngailut dan chu na. He, ipa ham, sorry, ipa ham khat chun, ipi ham eigel a chu, kapa bang vel chu mi pa chinglou khat ana hile, lungthim natna apho mai khan pa ching kasah mama in na. Asei vang a chu ana dinga sei hi poi. Anui toh koma khu na. Akoma hi aloi apai hon chu toh, kachanu hin, ipi shooting bol a ban nei ham, khatvei beh la hiche kan pla ti khalou, ahivang la shooting a lhai lhai jing, eiti hi chu, hiche chu kana ja ahi e. Okay, okay. Aban le ka u ho khat le ni jong chun asei tho e ka u nun jong na. Pho tah tah lunghang a pho kho hi poi keiho insunga chu. Ka u numei hon jong sei je. Chi na bol bol sangin, ji nei jeng in, na, iya phachom lou ding. Ti khu hi, serious tah hi jong le. Tuni chan a la sum nan polut na, na shooting na, na phatchompi na hi ti khat la kija mong mong lou eiti ji. Tu chan a chu. Asei je, ahivang chu lunghang na bol lou ding, na chi lou ding ati chu hilou na. Extreme tah na pho chom lou dan chu hi di lou na sa ta pho na ka chan lou hin. Chuti bang a chun loi le pai langa jong chen sei kit le na u. Loi le pai lang hoa kona jong hi Pathen lungset in tuni chan geiya seisetna hi kamu lou tabang hi e. Alou thei lou a comment a min i video ho an vet ding le. Ipi ham i mel hoi i sah lou jeh a chu ama khu hoi lou. Hiche jong na thosah sah uve. Mun khat na chu ipi ka jam tile Chingboi hi thatdoh uvin ne. Tukal dung thosah hi uvin ne. Ti tabang khat. Hiche jong chu comment khat kan mu a hiche chunga khatvei ka lungnatna neo khat na. Hiche pa chu ngaidam an thum chai nunga kana sei ho bang vel chu khe tai. Hiche ho tailou chu loi le pai in ot ta mong mong ngai lou le. Hiche bol le ta khulai a min. Hiche kei hin hiche bol ta kana changa ka kijah nam poi a um um lou vang chu ka het tapon na Pathen lungset na chu. Tua ka sei a ha ka sah pen chu comment a hiche tabang khu in mu teng le mihing khat. Ajeh chu inu ipa in ngailut tah ahi na mi khat in hitia deilou ho a in ga ho ti bang vel chu i kigel le lainat um hi na. Phia mihing lunggel a chu tahsa lunggel a i ngaito teng le i sa chu jong. An phia na ni kisa kha in le hiche pa chu. Hinge mun chom a um hin phone kibol a kihoupi a hichan geiya a kisei phat na chu. Ama jong chun ngaidam an thum a, hiche ngaidam an thumna chung chun a thum a. Bana mi chih theina di khat le katia ken jong, suhthengna khat kana bol video jong. Chu chu ahi e na u. Hiche eiho society bou um hi pon na. Gam jousea, mi hung khantou kon le asunem nom ji hin na. Hiche chu stepping stone a kila na. Imachal thei le hin tin chule, enjoy ka doh bana chu. Ahile, na hin pachat tah tah, na kipana tah khat um am? Hiche ho chu ong. Award na san ti ve le lou le na, ipi ham khat min personal a appreciate na bolna khat. Personal. Na lungthim a um ding, um dan, min appreciate na bolna kipana khat. Tampi tah um in tin na, khat pen pen. Min seipeh leu chun. Oh, ka kipana khat na. Chu hi hung jong hung sot jep tan kana hai pang gam in na. Kati dan chu um chu um ahi in. Comment ho bang me lo le inbox a message ho a na, kipa mi in eitilkhouna, i kipapi na hi tamtah kana mu ahin. Ahivang a chu koi pen chan ham ti hi ka het lou, ajeh chu i fans a kona het lou tamtah na i hung pah chu ho jong um ahin. Chu amin ho ni kihe ji talou. Aban le tua jong ei kihoumat jing thei talou, ei i phone ho jong na. Pha suhsa um thei talou. Khat na, um ahi phat na kihoumat jing thei talou ahin. Ka kipana tah khat chu ken fans lang hoa kona hi jong chu hinan tabang ka insung mi ho. Imacha hi jong le na. I fans langa kona i pahcha jouse amaho chunga chun ka kipah nai e vanga. Hepa ana dam teng le ka insung mi um kham kham in na. I kipana ajeh chu ken tuni chan geiya shooting kan bol vanga hi. Ka insung min i support lou na hi poi. Releasing program kiman na hin te shooting ka bol na hin te koima chan jong i pui kha lou ka nung jong koiman jui kha lou. Amaho i son lal nang chu, i son lal nang, i son lal. Na son ji u. I son ji u ti dan hi in na. Aya chu ichi releasing program nia ka sopinu ka naonu na. To, ajipa ka naopa to Motbung langa patna hung uva ban hilai a ka upa hon, kei chungchan a pa jinei na acha ti e to amaho family chan ahung chu na. Ahung a eiga kipapi ho. Na mai an chom ham? Kei a dinga ka mai an chom in. Ahi e ti jong chu ka sei nom hi e. Adang ho chu la. Mi i fans hoa kona chu alhangpi a bon uva dinga eipachat ho chu atum beh a gasei thei ding chu na. Aum behseh pon akibang hon ne. Okay, okay. Tuni khoa hi ni tabang iche be diu hin na, ama jong boi sasa ka naonu hi, Lilim kapudoh. On ka, chakhat a hi kabol u hin. Tua hi, enjoy le aman enjoy sei chu, sei di khat kanei ti chu last a din koi u tin na. Tua hi keini, ka u chona kapuna khat hom in. Hiche camera mai a hung masanga mai chauh hilou a, mun langa kakimuto si hon le, film shooting la kimu si hon le, kana sei ji hon in. Tulai tah a, i society uva, adehset a Kuki society a, mun dang dang jong hinante, mit a mu theina, aman amit a mu, ken jong ka mu na. Bazar la a, khamna thei bol a, lampi la, footpath la mo imut kum. Avetup ding umlou, hil kiti tante na. Hiche kho apuna khat khat vei kei kom a sen ken khat vei ni khat le interview bol de ka chana de kati le, tuni khu hin, Kuki Ahsi ho, episode number 1 hi jeh chun apuna pen hi themkhat iseipeh u tin, hiche sei chai chai le aman, project khat anei, nama dinga, enjoy angaito chin sen tin, chu teng le ken, akicheina khat sim katin na. Tu in seipeh u le kipa um inte, khamna thei chunga kibol ho, napuna dan chule, iti kibol le, nang lunggel na, eini lunggel jouse chu mi lunggel hi di eipon na. I lunggel hon chu sei hitin, amo phatna ding lampi um thei am ti chu, nangma lunggel hin sei u. Khamna thei lou le ai kiti ho na, drug ti tau te khat na. Sei ding chi. Masanga chun ana kipuna lou van kipuna ai, ajeh chu apha hilou hi e. Kei keu hi pon mi jouse ni puna diu hi e, ti chu hi. Chua chun, tu chunga hi ipi jeh a kan puna dehset ham ti ahile. I nam dinmun hi aboi lai tah hi ipi jeh a. Aboi lai tah chunga hi. Hung khoh se dehset in kamu in na, kati chu, ipi ham punatna pa hi hung khoh, hung kan ha punat dehset in kakimu in. Ipi jeh ham tile, hiche langa, lou le ai khamthei ho, kivei lou lang ho thu chu tua hi ken chu kasei ding hi poi, tua kan sei na, ane ho. Namit tah namu ho, kamit tah a kamu ho in hiche chunga hi neokhat kapunatna hi kan sei nom hi. Old Bazar khu iche le, nahet soh kei diu hi in, nilhang kai ho na, ahilou le jan hung hi hiu hiu dih dih a khun. Old Bazar la patna hi lang, bazar sung sisi ti tau te, hilai patna khun pan in kating lang New Bazar chan. Tuibong la a jong chu um dih hi jong le, hilai la ho kaha mu dehset na chu kasei hi. Iche a hile. Pasal kiu jong akimu tapoi, numei jong. Abang le jicha, abang le dongmacha hi dam kihelou. Abang le achangseh a, ti hi ahi e. Hiche khu kan vetna khun, amaho kalungset, kapohnat masangin a inkote ding kagel le, kapohnat dehset hi. First pina, ajeh chu amaho hin ima kihetlou ahitai. Amaho sanga amin se ding, jum thoh ding, nasah ding chu asopi a u nao hi na, anu apa apenna. Chu khu kagel le na kasa, ajeh chu amaho chu aneh ahi a. Jachat, ima jouse ahet talou chu a. Hiche ding khu, hitabang insung miho khu na, ahinkho man ding dan kagel le na kasa ahi. Abanin khat gasei kit leng. Jat dang hon, adeh a tu chunga hi, igalmi teuvin. Eiho hi drug langa, ichan gei ham khat na na, eisuhminse, eiminse sah dehset uvin. Chu igel le pohnat dou ma um e. Chua hi ken tunia hin ane ho chunga kasei nom chu. Hiche drug hi mihem khutsem ahi e. Mihem khutsem ahin, Pathen in hinkho mantam tah eipeh uva. Imacha lou them hiche drug ihinkho ikisuhset sah uva. Alim bei a mantam tah a Pathen hinkho eipeh pau alim bei ilhahsah diu. Tahsa jong athi hiding, lhagao a jong athi hiding iti le, olai na na um a um hi. Chuna chung chuna jat dangin jong eimusit nau hi kit nalai hi. Jan hi ngel ngel a jong chi kajou kasei lou hi, tah tah kalhi soh na. Chulai a Old Bazar kaseina mun mama hi lampi a kache hin. Kaga vet gun ahi, ajeh chu project ken kigonna khat kanei jeh a chu kache gun ahi e, jan hi ahi. Kavetna hile, amaho vang chu la lhatna lhu liu liu pa chu hitapon na. Ahivang a akham u chu kihe mama ahi. Kei jong ka lai na behseh nin. Abang le ka lungthim a hin, thingnoi lamkai khat hing ka ting ti tabang khat na. Power khat ka nei hi hen lang chu chu apha langa ka manchah a chu hi ka ga hil thei di le ti khu ka lungchang a hi apet na chu min. Ka mo jut jing hi chu loi chu mi li ham khat nga ham khat anu min na. Ka jut nin tin ei hi e ka ti lunghang a ka pho hi poi. Ipi na ngaito uva na hitia hi hinkho na man u ham na ki-it lou u ham ka ti chu. Na insung mi na nu na pa na, ti hon nan pohnat di pau hi neo khat beh jong na geldoh lou ham, Pathen in hinkho man tamtah ei sempeh uva, kiti a ka lunggel a ka gel le. Na ka sa in, kei jong hi ka lung na behseh nin, hitia hin um val le, ven ne sot lou di tai e. I nampi i sepai hovin na, lou le ai a hitia kingolsah, khangthah ho hi, an ban suhtup ngam di tai e. Na kingailut lou ham gangchal in a gan na thei a ngah ding ngaiton ka ti le. Ka loi ho, asei ho, ahung ta kitoh chat nin na. Hoilang kon ham ka kisuhtup am ho, chilang chu an jot le in mun te he o an ti le. Hicho chu ka dei banga ka houlimpi thei lou tai. Ka mitlhi suh he chipet na chu ka gel a hi le na he o. Ajeh chu drug jeh a jong i nam mu min amusit ta. Na, jeh a chu khangthah ho hin kin lungset tah a ka tilkhouna nom chu. Test di jong ngaito pou te ka ti chu. Thil phalou kiti mong mong test ding hi jong i lunga kunsah lou ding, test nomna lungthim jong nei da jing u te. Ajeh chu tua hi amaho abol ho khu. Phanom dinga ka ginchat chu. Phanom talou chu. I chan geiya hat hitam na. Hiche drug chu. Ei cho chu he kin ka pohnan hi. Aban le khatvei, WhatsApp a video ahin na ka mu e. America lang ho hi dem. Drug ka addict ho, drug addiction ho umchan i vetna hile. I vetna hile khatvei vei chang le zombie kisoh gu liu liu va um jong um ahi tai. Chua chu missionary ho hi dingin ka gingchan. Achiuvin a um um nauva. Akhut nu hiti hin. Alu u, ahilou le tahsa u athamin taona amanpeh ve. Hiche kan mu a kona chu ka lungthim ichan gei ham khat na chu. Ajeh chu, hiche tabang chat chu. Eiho a koma jong um pan ahi tai. Ana um hung khoh si hung khoh eiho jong hiche tabang khu ihiu ahi tai tua hi. Chu chu i gel a hile. Ajeh chu, min thuchih um ahi e. Khangthah te hi khonunga nampi khompi ding ahi e tia. Khangthah te in ipi bola drug jeh a i insung u, i suhchat vei uva, i nu i pa hinkho, suhsah umlou va, i lhah uva na. Aban le, hiche na chung chuna, achaina a, nampi chan gei na, hung min si di hi nalai chu. Tua jong hita hila, nati lou, i gel le lainat um ta hi chu. Ei cha chu ka pohnat behseh nin, ka sei chu, kei hi thusei thim lou ken, ka lunggel a hin, ka pohnat na asangin ka seinom hi, ka thip ma, ka thip ka lunga ka gel hin. Chibang a hin ka kam a hin, lhingset le mi ngai thei ding dan le mi lah thei ding tah in ka seidoh jou ji poi. Chijeh a chu, nikhat nia nang koma ka sei a lunghan tah ei chu eiteni i kihou a chu le, akoima na mu lou jeh a chu, i lunghan tah i lungnat tah chu bang si kisuh in. Ei vang a chu japi mipi mai lah a chu, hitabang melso le oso a chu kin aham thei ka hilou chu na he o. Chu chu i seidoh a le, i dem hon jong tam din na. Na ka sa. Kihetkhelna jong um thei. Ei a chu ken, ipi ti le, i gamsung uva hin, drug ne, khangthah ho hi. Tamtah ka he nai, hin sei lang mi deu ma, mi ngai ma ong ka sei khel di, ahi in. Ei cha chu. Ahoi bep siu dinga, mi lungthim jong sun lou dingin, neo khat ka sei chu chi, ipi ti le na. Drug nga khangthah kingolsah ho, insung khosung vengsung, nampi chan, amaho hita, amaho jal a min se thei jeh a chu, i ati le, amaho na hi, suhthip theina hi, aum dem ti pa hi ka gel gel jing ka changa ka bol thei jong ahi poi, kei changseh in ka jo lou ding ahi, chijeh a chu nampi kithokhom ngai hi amaho. Suhthipna ding a hi, na lunggel chu hi e. Ka hethem ta. Ka seithem jou pon na. Su hin te na. Gal chu gal hi tai a na. Tu hin gal hi chu i nup i da a 24 hours focus ngai hin na. Hichi ban chat chun nang lunggel chu chilai a avaitham ho khu drug addict ho khu nampi kithu hen lang, CSO kithu hen lang, aphatna diu lampi kisim len ti chu na dei hin na. Mipi jouse na dei ding ka gingchan chu chu. Ajeh chu gal chu khat ahi tan. Next to gal a society suboi pen hi tutua drug thu hin na. Chingboi in asei pon, aman, ane ho chung thu sei hin ken, jani khat vin la Shillong la incident jong het diu hin, WhatsApp a jong viral in. Khulanga drugs i ga polut uva eimi ho kimat jeh a chu khangdong ho, lekha sim dinga i sol ho, education dinga Shillong hi North East a hoi pen ahin. Hichea ho kisan, abang kah le, houin kisan an kha got uvin na. Hichea bul hi vet vet le, i kigel phat u ngai tan na. Kuki society a, hiche tabang thilbol ho hi, i ngah dap be uva. Khang kit le, i khang son uva hi ipi hung soh ding tan. Chi i ngah sot lou le, injo a, Chingmei sei tabang a, khula zombie land tabang a, USA langa hi ta. Khatvei le na, chi tabang chu hung soh thei. Mi tabang hi talou, sa tabang hi ta, khu va le le, so khu hung soh va ding tan. Tabang hi min i nuisiu chu. Na. Kigel doh phat chi tabang chat chong hi ting le, i nampiu. Tua min a chu ni chi nalai, i dop sang thei u hi nalai, na, i kitho to cha. Hichi a pha chu, hichi khu, tua hi a phat cha i vet tum lou va le, hitia hi tola min in chop va ti le, i kitho jou talou diu ahi ti chun chia chun, khat jong ka sei be nom in. Hichi drug nga kham thei khangthah ho, na, kingolsah tamtah ho hi. Ipi ti i kham thei diu ham ti, kei sang sang a ahe thei, na, nam sunga dinga alen pen loi, alen, abol dinga dol, mi tamtah um ahi in. Chi ipi ti kikham ding ham ti, kei sang sang a he tamtah um kin alhingset in sei pong kati. Ipi ti kibol le pha ding ham ti hi. I het soh kei ding chu lungset tah in i lungthim gil cheh uvin kingaito cheh ute ti chu ka sei nom ahi e u. Drugs ahile apohnat chungchang topic chu chu ahin. Tu hin achaina dingin, aman. A project toh hin hung kigol mai thei hi tua ahoulim dan hi ka vet le na. Drug chungchang hung mai thei tin aman. Injo a drug addict ho aga, ama mit a aga jut lut a aga houlimpi hin. Hichi ipi ngaito ham a next project dinga hi entertainment lang, entertainment kiti vang chu moral nei tah, society a vetton thei le nam a dinga phachom khat abol got hin. Hichi in seipeh u le, secret hi jong le, eiho comment seidoh peh u le kipa um inte, maban a bol ding hi. Tuhin ka ngaito khat aum e, ka project ahilou ahile, ka gon khat na aum e kati pen chu ipi ham tile. Film line a kium a kihi in, in bol di chu film na video ti chu ahi jing e. Tukum story kana nei sa khat aum in film bol dingin ka um in. Ka story jong chu ahoi ahoi mama jing hin. I vet na le nom a, ahilou ahile, mi vet nom, mi thanopna thei chu ahi in. Ka hung kigel in ahile, drug ne ho chungchang kan pohnat toh kilhon in. Amo nop jing a kichai ahi sangin, anop toh, nam sunga dinga kitilkhouna thei le kihilna thei, phatchompi thei khat joh ahi hen tia hi kei hin. Hichi drug nga kingolsah khangthah ho ka pohnatna jal a hi. Drug thusim khat hi ka pohdoh kigot hi script hi, jih vang ka jih pan nai pon a story hi ka gon lai ahi in na. Chi hi ahi in. Survey ni chi lai tan. Ka chi lai ta. Hichi a chu jan hi a jong hi, drug kham thei bol ho umna lah a chu ka ga va hi chu ka ga to kit ahi in, chua ka sei ho chu na. Chia chu kei hin, hichi drug nga kham, kingolsah khangthah tamtah ho hi, ipi tile, kin ka bol mana chu hi abon uva kisem pha ding ahi, ka tina chu ahi poi na. Ipi tile amahon kikhelna thei anei kha diu vem. Phatna ding lunggul ahin nei kha diu vem. Lunggelna ahin nei thei diu vem. Ti pa kinepna hi kan bol kigot ahi e. Chia chu kei bol chu hoi mong mong inte ka tina kisong tah a kan bol di jong hi poi, lhasam ka hi in. Ka het kham kham a, amaho ding ngaito nai chi. Ka thusim khat pa bol talou a chi kan bol ding hin. Aban eiho gal lang toh hung kimat di ka ti chu. Na burden khat ei jia chu na bol nom chu na. Hichi toh jong chun hung kimat di hin. Tia chu a full a jong chu i sei le i sao diu hin neo khet chu sei lang. Khamthei a kingolsah ho hi nam ngailutna lungthim a lungsung uva ka khumpi di ahi. Ti chu hi a film a kan bol ding hi. Chu hi injo a ka sei chu. Amahon drug a ngailut sang uva, drug a ngai, drug lou le ai, aneh u a khamna diu pau a ngailut pau, a ngailut sang uva, nampi ngailutna lungthim chu a lungsung uva khumpi ding ti hi ahi e. Keima tup chu. Okay. Chu chu ka jo kham a, ka lunggel, numei secha hiong le ta hing, nam ngailut jal a kei jong ka panna kham, injo a ka sei tai. Kon khat in gal lai a film na bol uvin khuti khati ati hin na u tua chu. Ka bol uve. Ka bol vang uva chu keihon jong. Nampi minsetna di chu kan bol dih lou di hin. Ka jo kham a nampi a dinga a phachom ding chu gal lai hi jong le na. A phat nin a tu a hi le. Thu a khoh behseh lou val chu chu ol ol a chu kan bol keiho jong chong chu namna ka tohna khat hin ka tia kei jong hi chu. Ka kigel a ka pan kigot na hi in. Lungset tah in. Tua ka bol chat di chu hi poi na, neo khat hung van lai ka kigon na lai hi in. Hia chu, mi jouse in jong, ti ha, idea na nei uva ahile na, hiche a phat jang drug a kingolsah khangthah ho semphat na dinga film a kona hi kihilna thei ding idea na nei uva ahile. Kati chu sao tah tah vang chu kahepon, thugol chomkhat chomni hijongle hiche a kan ti chu na, nei share pi thei jongle kei a dinga jong, kipa um inte ti jong chu kan sei ahin, he a chaina ding khat toh ga sei ding. Khangthah ho hin na drug a hung kingolsah hin. Khangthah hina chung chun a high school sim lai, lekha sim lai ho uniform jalou khop ma lou le ai khamna thei a kibolna um khah uva ahile lungset tah in aganna thei chan a na ngah diuvin ngailut jal a kahin tep u nahiuve naote ho. Ajeh chu mihem in ikivonna uniform. Ajeh chu kajah jeh a kan sei hi e tunia hi. Video jong um chu la. Hi, ja dih hi ikivonna uniform hi. Hichu chu nam khonunga dinga, nanga dinga, na dinna thei, lentah nahin sona ding khat, nahin so ding thei uniform khat ahin. Chuchu na jalou uva ahile, lentah soh ding ho chu neocha hung soh thei ahi e. Hiche a chu, ngailut jal a katepna nom chu. Uniform na ja diu, uniform puma, kingolsah a, vathang hoi, ahilou le, khamthei bol ti ho hi, i ngah diuva, ka ngailut jal a kahin tep u nahiuve. Kipa um mama in tuni khoa, nungah Chingboi toh kihounau. Kuki Ahsi episode 1 chu, ngatau hitin na. Neokhat hin sei beng katin. Hiche Kuki episode kibolna hi, midang dang jong hung kibol be ding ahin, neihin support uvin lang. Chuteng le, machan ding society a machan ding hin tin tunia Chingboi kihou banga, apuhnat khat tah khat ahin seidoh in, chujong chu project a nei hin, ama ban in bol ding ahin. Aman asei pon e van, Kuki Ahsi min in kahin seinom chu, idea jong peuvin lang koi tabang, apuna society a hitabang, khamna thei a bol ho apuna um le, idea chauh hilouvin, ama kijamat peuvin lang, kithupi thei a, kithukhom a, sum le pai hita ta, nampi khangdong ho semthahna dinga, akipedoh um kha le, kiphalam lou helin, ana contact uvin lang na. Chingboi chilai hin ama number jong hung kipen tin, alim ho jong nan mu diu, kakihouna hung kimu diu hin. Nam mipite jouse, Chingboi toh, kajanau salam toh, kakipa nau, bye bye.